Se sbagliate la soglia e rita la soglia E non mi ha filicchio assai, io lo cane mozzi con stracciate E mo come riesci tu stasera? La parte di Andrea come la faccia? Mo vediamoci con un poco di benzina Che sta, magari che ha la benzina Che ha la benzina? Che ha la benzina? No, non ce l'evo, non ce l'evo Non ce l'evo che ha la benzina Con un po' che devo avere le sapore Stropite forte, forte, forte E' peggio Non ce l'evo Con l'ammolica, ci passa l'ammolica Tutto al giorno vedrai che questa con l'ammolica Non ce faci niente, non ce l'evo Rimane l'alone L'alone Non so l'evo, non so l'evo Se tagli Se lo tagli, se lo tagli, come se l'evo Uno tagli un pezzo Ma va a dire Ma pure per si imbatir Perché lo povero ti aveva passato a trovare Ma dice forza o se l'evo Forza o se l'evo Forza o se l'evo La non ce l'evo E non ce l'evo La non ce l'evo La non ce l'evo Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti